increíble, hay grifo. Grifo para embarcaciones. Bueno, después de haberle roto la mano a los tombos, ya estamos... Este ya es club de usar privado. Para ser miembro de acá tiene que tener al menos un yate. Ah, eso. Allá en el cerro vemos un túnel, esa es la entrada de la playa Capra. Ah, ya. Ese es el que une Pucusana y Naplo. Seguimos andando de regreso. ¿Dónde te marcamos? Sí. Para subir hasta la cruz hay que... ya no se da la vuelta a la visa, ¿no? Sino embarcación hasta allá y de ahí subir Claro, para la cruz. Y esto es una C. Bueno, fue un gusto. Ahora que tiene el paseo en Playa Pucusana.